Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai May tarik 1 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, April tarik 30. Tamenglong khou April tarik 30 kalaan rui Tamenglong, Nriangluang le Dailuang khatni Duigayluang nammei nunc kakhou ramrei zaeng lat kai pat kanmei khou Tamenglong headquarter khou kalunlung khou katuakmei pat kan the. Lat pat kanmei khou tei security personnels kazauhna nam kathumh khou rui mansei kasing gaisi kabiu kan e twna police tuang report hei layna Hindustan Times khou hi kan e. Nam tuang volunteers nunc kakhou baanv thauna kanmei khou tei rui Public Works Department tuang inspection bungalow ni mei nteilou kan e. Tamenglong khou latlu naina kalunlung tuang chuzaenghmei khou guangtang makmei naina bammei lungc khou Bethel Church Complex, Tamenglong khou ZNCM, LNCM, RNCM, Inpui Union, CSAT, VACC, RBCC khatni TCU tuang leaders nunc guang kariuna emergency meeting tingzin khwang 4 minute riktei zaeng khou tatkei kan the. Meeting tuang resolution number 1 khou Four Tribe Council, CSAT, VACC, RBCC khatni TCU rui Peace Committee Tamenglong twmei phuam kasiamh thau kan the. PCT tuang convener tei Reverend Hoping Riamei, AGS, RBCC ta kadahlou kan e. Kumna co-conveners khang rui Kabui Riangpanmei, RNCM TL Chairman, Ramtahung Niumei, ZNCM Vice Chairman, Guitalakbou Daimei, LNCM TZ Chairman, khatni L Bariam, Inpui Union Chairman ta kadahlou kan e. General Secretary khang rui Lovingson Moita, LNCM TZ GS ta kadahlou kan e. Kumna Reverend Chingkhiuluannang Panmei, Reverend Namreikeu Pamei, Reverend Namsadai Kamei, Reverend CH Widabou, Reverend Solomon Riamrui, Pastor, Thachung ICI, Pastor Hurang Gonmei, Pastor Damsing Gangmei, Pastor Khangkiuzinang Panmei, VACC khatni CSAT members nunc khatni meeting khou guang kazauhloumei guay ta member khang lou kan e. Meeting luaimei tang tei PCT tuang leaders nunc rui District Hospital Tamenglong visit swlouna latlu pat kanmei khou rui kabiuna ravzauh bammei nunc ta patzauc tanglou kan e khatni hospital authority nunc ta ni pary raclou kan e. Committee tei rui parties guay khou latlu tii pat mbulou dat mak khang appeal sw kan e. Kumna chuzaenghmei katumcna guang dat khang meic guayna karam nchamh kho twna karian kan e. PCT leaders nunc tei rui District Hospital hei meic guayna tuang e, ryanrana simrui sw bammei doctors, nurses khatni staff guay ta cooperation tiilou bam khang khatni hospital staff guay rui ni meic guayna ta nchamcna ravzauhlou bam khang appeal sw kan e. Mbuna latlu khou kazauh bammei nam kathumh rui meic guay tuang sang pum ti hei thinglou mak khang khatni changkui changdak khou gari ta kham kaina sw katuaklou mak khang ni appeal sw kan e. Peace Committee ti hei kandihmei guay rui machuanglouna patna bammei situation hei chuzaenghmei katumcna guang dat nuh khang cooperation tiilou padiu khang ni appeal sw kan e. Senapati, April tarik 30. Government of India, GOM khatni United Naga Council kakhou April kum 2025 khou district kathanc kasiamh kanmei lahan dat khang tripartite talks tatkei dat khang swloumei tei kaganv asak zay kasuan dat the twna tithay kan the. Kaganv zay kasuan kanmei tei AK Mishra, Advisor for the North East rui UNC President ta address swna official letter khou confirm sw kan tuang e. January tarik 30 kum 2025 khou tatkei kanmei talks khou tei April bu khou next round tatkei dat khang dinglou kan tuang e. Tiki guang tang makmei naimei zaeng rui zay kasuan dat the twna sa kan e. Tamenglong, April tarik 30. Zonal Education Officer Tamenglong rui Tamenglong Headquarters khou naimei school tuang principal, headmasters khatni headmistress guay khang April tarik 30 kum 2025 khou order tiipat kanmei theilayna notice kathanc tiipat dat mak san suti bam khang tithay kan the. ZEO tuang order tei District Magistrate Tamenglong rui Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita kum 2023 tuang section 163 bang khou mansei gaanv 5 hamhmei thei, mbumei rui rally hamhmei thei kaduaina bam mak khang order patlou kanmei tang tiipat kan tuang e. District Magistrate tuang order khou tei mansei nunc rui bansin hamhmei thei kabiu nuhmei puat sinna tat mak khang thingmei tiilou kan tuang e. District Magistrate tuang order tei Tamenglong, Nriangluang le Dailuang khatni Duigayluang tuang nammei nunc kakhou boundary dispute zaeng rui latkai pat nuhmei tuang naimei zaeng rui tiipat kan tuang e. Ukhrul, April tarik 30. Naga Army NSCN-IM rui Assam khou Naga Army camps ta attack swna Indo-Naga peace process ta tiguang tang mak khang karam bammei ti hei tanna condemn sw kan the. Kumna mi tuang taanv ta plan nai reyna sw tuang de twna sa kan e. Tuesday nung press statement Brig H Sumi MSM khatni Lieutenant Colonel S Yurkhan MSCM rui tiipat kanmei khou tei April tarik 29 khou New Kubin le Hirak Kiluan nam kakhou pat kanmei details tei sa ndauh kan e. Iloihao Battalion tei Indian security personnel le Assam Police tuang combined force rui attack sw kan tuang e. Mi khou tei rui NSCN-IM rihmei kanthumh ta kapluai kan tuang e twna sa kan e. Mi khou tei India rihmei azuh ni theihmei khatni kabiumei kazauh kan tuang e twna sa kan e. Naga Army thei kanmei nunc tei kapui kandih ta ngakna Nagamei tuang rights khang theiclou kan tuang e twna sa kan e. Mik rui howloumei nunc theilayna nammei nunc ta mi tuang bam khou tei gut khang nuhlou kan mak ge kumna kabiumei khatni theihmei pumc tei Indiamei sepoy gari khou louna phungc tat kan tuang e twna sa kan e. Imphal, April tarik 30. Union Home Minister Amit Shah khang Manipur tuang MLAs 21 rui memorandum tina katumhmei lungc khou President's Rule lou bammei khou rui government kasiamhlou datna chuzaenghmei phungc guang datmei khou nkhalou khang zaenghuay kan the. Cham theilayna Ministry of Home Affairs rui memorandum tei April tarik 29 nungc mphang kan tuang e. Kumna Wednesday, April tarik 30 kum 2025 khou mi tuang lam tei meic guay khou tithay pat kan tuang e. Manipur tuang MLAs 21 Amit Shah khang memorandum tii kanmei pang khou tei BJP MLA 13, NPP MLA kathumh, People's Front MLA kathumh khatni Independents kanei kazauh kan e. MLA nunc tei Republic guay chuzaenghmei guang dat nimei tuang luan khou kalaihmei how pat rap mak bammei ti hei pian makmei mbu ku bam the twna sa kan e. Memorandum khou Manipur tuang mansei azuh rui President's Rule guangmei khou lwmgaymei khatni agunmei azuh naina bam tuang e. Tiki bu thumh mbu guangmei khou hei kalaihmei nai rap makna bammei ti hei pian makmei ndauh guang kaina bam the twna hi kan e. Civil organisation azuh rui President's Rule lou bammei tuang gang makmei tei sa ndauh pat kai bam the. Kumna government kathanc kasiamh dat khang demand sw bam gay the twna memo khou tei hi kan e. MLAs nunc tei rui government kathanc kasiamh datmei na rui state khou chuzaenghmei guang dat khang di the twna sa kan e. Mbuna MLAs nunc tei rui popular government kasiamh dat khang kage naimei taanv guay sinthaulou khang zaenghuay kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Meic guayna khou tithayloumei. Reymei May kum 2025 Thursday khou rui kahowna Tamenglong headquarter khou rui Imphal tat bammei passenger bus Gaisuangam khatni Suihiam ganv hei Lauthuan khwang pung makhai kairapmei ganv khou zaina kaganv chana tat puni the. Bhara raumei khou tat bam puni the. Ticket rate hei dangka 450 la puni. Imphal kai tang zaina kai puni. Saloumei ganv khou charap rap ma tat puni the. Thowkumhmei ticket laalouna kaganv chana guang makmei ticket han pat han gutmei sw lak ge. Thuanc ku the. By Millennium Booking Counter, Tamenglong Bazar, Manipur. Guest cham, asai May tarik 1 kum 2025 khou, tarik 17 khou rui tarik 19 March kum 2025 lungc khou, gas booking swloumei serial number 17517 khou rui serial number 17816 nganv khang nsan puni. Tamenglong tingnai luan, Maliangbu tarik 1 kum 2025, Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 2 kum 2025, Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.